Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, hari ini Kamis 3 April ya, dua rombongan kuda ya, hiburan. Kayak dua rombongan ya. Oh, dia mau Bima Group. Tadi Sari Enah, tadi nanti ayeuna Bima Group diasun kene ieu. Sip lah. Rombongan mana yo? Ciasum. Tadi Ciasum tadi banyak. Tadi Abang Udun. Oh, di mana?
azan. Benar boh, azan. Oh, sip. Ya, sampai di sini dulu sahabat lihat kuda rengong. Hari ini ada 2 rombongan. Tadi 5 grup ya di Ciasem. Terima kasih sahabat selalu yang sayangan ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.